Me myytä rääkkimistä naaruuna lootsik, triivib oma soodu. Meie märkamata jätmiste hajameelsed palvehelmed peigeldavad juba päikest. Tähelepanematuse tähelaev sõuab üksinda läbi musta mere ja meie ükskõiksuse kohmetud nurgakivid kukuvad kiiresti ja vabalt kuristikust alla. Aga me ise joome kollaste karikakalde teed kevadisel pööripäeval oma aja hämarduvas kohvikus, kus vaevakaskede lehed värisevad rõõmsalt, nagu oleks nii kerge kannatada.